Calabozo este un 25 año edad hombre, residente del Tabuk Mas Compound, Barrio del Santa Maria. Después reclama el su mismo sister-in-law, un tal Josie, hindi su verdad nombre, que este persona ya anda abusa con el su 5 año anak mujer del sábado del noche. Cuando puede saber el news team con este incidente, ya procura kami saber el verdad historia con el sospechao, un tal Jojo, hindi su verdad nombre, kaya admiti con el krimen. Burat ka man Michael. Ya mo kaya pwede mete. Siya mo lang kal sir. Asigun con Jojo, ya queda el bien buracho del sábado. Después que man tomahan aliparte na su barkada na pasunangka. Y cuando encuentra con el bata dormido na di la casa, ya puede ele comete con el krimen. Alegra lang daw kami Michael. Kal para man iwas siya lang doon kanila la. Hindi ila kanila kaya. Asigun pa con el station commander del Police Station 7, Police Superintendent Haywin Salvado, base na medico legal del bata, no hay deep penetration el kose pasa y intacto el de este Jaimen. Pero inchaw asigun el de este privado parte, que ta sintiduele el bata. Rason para planta siyempre sila con el kaso de rape con el sospechaw si Jojo. Definitely no, ipupursue natin yun kasi hindi naman yung nanay yung biktima, no? Yung bata yung biktima. So dapat bigyan natin ng importansya yun, no? Kasi kawawa yung bata. Personalmente, el nana si Josie ya anda na estasyon de policía en Drantes Aga. Pero ele yari itira. No quiere mas ele planta pa kaso con el sospechaw. Creo, lejos ele ka namon. Amo ito pwede. Pero hindi conforme el PNP con este, siendo un menor de edad al víctima que necesita guía del DSWD. Ya admitid na bien el sospechao que antes ta usa el droga, pero ele asegún niya descansa ya. Albert Luna, Dateline Zamboanga.